אז איינער פארקויפט פאר איינעם א קעלער וויין, איז יעמאלט איז די לוקח דארף accept ן עשר כוסות למאה, יא? מיין קאפ טוט וויי, לאמיר גיין. עשר כוסות למאה. וואס מיינט כוסות? כוסות מיינט וויין וואס איז שוין אין די process פון ווערן sour, אבער ס'איז נאכנישט וויניגער. יא. פיין, זאגט די הייליגע גמרא, מרתף של יין, היכי דמי. ווי אונז האבן פארשטאנען, איך האב דיך פארקויפט א קעלער מיט וויין, איז דארפסטו פאר יעדע 10% דארפסטו אננעמען bad וויין, יעצט נישט וויניגער, bad וויין. פרעגט די גמרא, וואס איז געווען דא די שמועס? די ערשטע זאך, פאר אלעם, וואס איז די שמועס? וואס האבן זיי אפגעשמועסט? זיי האבן גערעדט יין סתם, יין זה, מרתף זה, וואס איז וואס איז די מעשה דא? זאגט די גמרא, regardless וואס דו גייסט מיר זאגן די מעשה, גייט נישט שטימען. היכי דמי, אי דאמר ליה מרתף של יין סתם, קשיא. אויב ער האט געזאגט איך פארקויף דיך א מרתף של יין, that's it, איז דעמאלטס קשיא. מ'וועט שוין זען. אי דאמר ליה מרתף זה של יין, ער האט אים געוויזן זה אויף דעם מרתף, אויך קשיא. אי דאמר ליה מרתף בכלל, איז ווידער קשיא. דתניא. מרתף זה. גמרא דתניא. מרתף של יין אני מוכר לך, איינער זאגט פאר א צווייטן מרתף של יין, דאס מיינט מרתף סתם. נותן לו יין שכולו טוב. איך האב דאך געזאגט אויב איך געב דיך א מרתף של יין, איז common understanding אז עס דארף זיין כולו טוב. אויב איך זאג דיך מרתף זה של יין אני מוכר לך, נותן לו יין נמכר בחנות. דעמאלטס קען דער גאנצער קעלער זיין אויף די level פון נמכר בחנות וואס איז בעצם כוסות. ער קען אים געבן כולו כוסות. ס'מיינט אז ס'איז אין די process פון זויער ווערן אבער ס'איז נאכנישט זויער. יין נמכר בחנות מיינט וויין, וויין וואס איז געמאכט פאר וואס מ'גייט שוין consume ען גלייך, איז basically מ'רעדט פון וויין די טאג פאר די expiration. מילך היינט. יא, ס'האט צוויי טעג פאר די expiration. איז איז אזוי, יין, מרתף יין דארף זיין כולו טוב. יין, מרתף זה של יין, קען זיין כולו כוסות. אויב זאגט ער מרתף זה און ער זאגט נישט יין אני מוכר לך אפילו כולו חומץ הגיעו. און דעמאלטס קען עס זיין חומץ, קען זיין שמן זית, קען זיין וואס דו ווילסט, ווייל ער האט דאך נישט געזאגט של יין. זאג מיר אויב אזוי ממה נפשך. איך ווייס נישט וואס די מוכר זאגט, סאו וואס האט די לוקח אים געזאגט פארדעם? no matter what. די מוכר זאגט. whatever, ביסט גערעכט. ביסט גערעכט, נו. לאמיר זאגן, איז פיין. דער לוקח איז אנגעקומען און האט געזאגט, איך וויל קויפן א מרתף יין. און די מוכר האט אים געזאגט, נאדיר. אין אזא case דארף זיין כולו טוב, אזוי שטייט אין די ברייתא. אויב ס'שטייט, אויב ער האט אים געזאגט איך וויל קויפן א מרתף זה של יין, קען זיין כולו כוסות. אויב זאגט ער מרתף זה איך וויל קויפן, איז דעמאלטס גיי מיך נישט אן וואס איז דא דארט, איז האט ער קונה געווען. איז אויב אזוי ווי איז דא א case ווי עס דארף זיין ninety percent טוב און ten percent כוסות? דאס פרעגט די גמרא. די גמרא לעולם דאמר ליה מרתף של יין סתם, ותנא ברישא. די ברייתא מקבל עליו בית כוס למים. גמרא no problem. אונז גיימער edit ן די ברייתא. די ברייתא זאגט אז ווען ער זאגט מרתף סתם איז יעמאלט דארף זיין כולו טוב. זאג מיר וואס מיינט כולו טוב? כולו טוב מיינט 10% קען זיין שוואך. דאס מיינט כולו טוב. כולו טוב מיינט נישט הונדערט פראצענט טוב. כולו טוב מיינט 10% שוואך. זאג מיר, אבער איך האב א פראבלעם מיט דעם. איך האב א אנדערע ברייתא ווי סתם מי מקבל, ווען איינער זאגט סתם איז ער מקבל anything, והא תנא רב חייא, המוכר חבית יין לחבירו נותן לו חמ נותן לו יין שכולו טוב, כולו יפה. גמרא די הלכה איז ווען איינער פארקויפט א צווייטן א חבית, א barrel וויין, און ער זאגט איך פארקויף דיך יין סתם, איז די barrel דארף זיין כולו טוב, ס'קען נישט זיין אין די barrel אויסגעמישט א חלק גוט א חלק נישט, זאגט די גמרא לחיים טובים ולשלום וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן? אין א אין א מרתף, דארט הער איך אז ווען דו זאגסט מרתף סתם זאל זיין א פראצענט וואס מ'דארף אננעמען וואס איז נישט הונדערט פראצענט. אבער אין איין barrel מיניה וביה, אויב ס'איז דא שוואכע סחורה אין די barrel איז די גאנצע barrel שוואך, איז נישט שייך צו צוטיילן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא וואס האט א שייכות? שאני חבית דכולה חד חמרא, ס'איז איין גרויסע וויין. די גמרא נאך אלץ איז מיר נישט happy, פארוואס? והתני רבי זביד בדבי רבי אושעיא. מרתף של יין אני מוכר לך נותן לו יין שכולו יפה. איינער וואס זאגט מרתף סתם, כולו יפה. מרתף זה של יין אני מוכר לך. אויכעט, נותן לו יין שכולו יפה, אבער מקבל עליו בית כוסות למאה, וזה יוצא שנו חמור משנתיים. okay? so דא האבן אונז א משנה, א ברייתא, וואס זאגט להדיא א פירוש אויף אונזער משנה. און ער זאגט אז אונזער משנה אויך במה עסקינן, ביין זה. אבער במרתף זה. במרתף סתם וואס די הלכה? יין פארקערט, יין שכולו טוב, אן קיין zero, נישט מקבל גארנישט. פיין. למעשה וואס אונז האבן פארדינט, אלא מתניתא נמי דאמר ליה זה. זאגט די גמרא, וואס אונז האבן יעצט פארדינט איז אזוי, אונז ווייסן מיר וואס אונזער משנה רעדט, ווייל אונז האבן א ברייתא וואס זאגט אז ביין זה, מקבל עליו בית כוסות למאה. די פראבלעם איז זאגט די גמרא, קשיא זה על זה. ווייל אונז האבן יעצט צוויי ברייתות, די משנה קען גיין ביידע וועגן. יעצט האבן מיר זיך געטראפן א ברייתא וואס זאגט קלאר ווי אונזער משנה גייט, so no problem, אונזער משנה איז געסעט. די פראבלעם איז אבער דו האסט צוויי משניות, איינער זאגט יין זה נותן לו כולו יין נמכר בחנות, כולו שוואכע סחורה, די אנדערע זאגט נאר 10% שוואכע סחורה. מאך אפ. זאגט די גמרא, פיין, לא קשיא גם אחר אוקימתא, הא דאמר ליה למקווה, הא דלא אמר ליה למקווה. דרב זביד דאמר ליה למקווה, ברייתא דלא אמר ליה למקווה. אז וואס? ס'איז דא צוויי סיבות אז א מענטש דארף האבן וויין. איינס איז צו קאכן, איינס איז צו טרינקען. so איז אה, די sewer, אה, פאר דעם. אה, פיין. איז ווי האלט מען דא? איז דא צוויי סיבות איינער זאל וועלן וויין. איינס איז צו טרינקען, די אנדערע איז צו קאכן. די אנדערע איז צו קאכן. איז אזוי, וועלכע דארף א לענגערע shelf life? די קאכן. ווייל די טרינקן, איך מאך א party היינט נאכט, מ'וועט עס אויסטרינקן היינט נאכט. קאכן איז אזוי ווי די bottle vinegar אין דיין cabinet, ווי לאנג last די bottle vinegar? עס קען last ן יארן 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 לאנג, פסח ווארפט מען עס ארויס, ווייל מ'נעמט פון יעדע salad אביסל. און וועגן דעם איז די וויין וואס מ'נוצט צו קאכן דארף האבן זייער א לאנגע shelf life. איז אזוי, די ברייתא וואס זאגט אז מקבל עליו עשר כוסות למאה, ער רעדט ווען מ'רעדט פון טרינקן, אבער די ברייתא וואס, I'm sorry, די ברייתא זאגט עשר כוסות למאה, ער רעדט פון קאכן, וואס דעמאלטס איז אזוי, מרתף יין דארף זיין one hundred percent גוט, מרתף זה דארף זיין ninety percent גוט, 10%, אבער אויב איך זאג נישט איך וויל קאכן, אויב איך וויל טרינקן, טרינקן קען איך דיר פארקויפן א טאג פאר די expiration date וואס דו גייסט היינט אויסטרינקן. און וועגן דעם ווען איך זאג יין מרתף זה וואס איך וויל נישט צו קאכן, און איך רעד נישט אויס איך וויל צו קאכן, דעמאלטס קען עס זיין יין נמכר בחנות. און די גמרא רעדט עס אויס, הלכך, מרתף של יין, סתם, ואמר ליה למקווה, און ער זאגט איך וויל קאכן, דעמאלטס דארף זיין נותן לו יין שכולו יפה, מרתף זה של יין ואמר ליה למקווה, אויב איך זאג זה של יין, און איך זאג איך וויל קאכן נותן לו יין שכולו יפה מקבל עליו עשר כוסות למאה, אבער מרתף זה של יין ולא אמר ליה למקווה, אויב איך זאג מרתף זה של יין און איך זאג נישט איך וויל קאכן איז דעמאלטס נותן לו יין נמכר בחנות, דעמאלטס קען די גאנצע וויין זיין שוואך. again, מ'דארף, מ'דארף, אונז האבן דאס געזען אין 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 בבא מציעא און מ'איז געווען כל מיני פלעצער, יעדע מאל איינער זאגט זה, נעמט ער אראפ פון די quality, ווייל זה מיינט איך בין מסכים צו נעמען דאס. ווען איך זאג וויין, וויל איך וויין, וויין מיינט גוטע וויין. ווען איך זאג דעיע וויין, איז דעמאלטס האסטו קלאר שוין מסכים געווען צו נעמען דאס אפילו אויב ס'איז א אנדערע standard. יעצט אויב ס'איז נישט וויין זיך אויב איז נישט. אבער אויב ס'איז א אויב איך האב געזאגט דאס האב איך געוויזן זה, איז דעמאלטס האב איך מסכים געווען צו נעמען דאס אפילו ס'איז א שוואכערע standard. יעצט האבן אונז געמאכט דא סדר. וואס די סדר וואס אונז האבן געמאכט איז אזוי. אויב דו ווילסט קאכן איז יין סתם דארף זיין 100%, יין זה דארף זיין 90%. דו רעדסט נישט אויס קאכן איז יין סתם דארף זיין 100%. דאס ווייסן אונז נישט, מ'האט נישט גערעדט דערפון. אבער איין זאך ווייס איך יא, אז די יין זה קען זיין כולו נמכר בחנות. יעצט וואס די גמרא גייט וועלן וויסן איז, איבעיא להו, מרתף של יין ולא אמר ליה למקווה מאי? וואס איז סתם און האט אים נישט געזאגט צו קאכן? איינער סתם גייט צו צו א חבר און ער זאגט אים איך וויל א קעלער וויין. און ער זאגט נישט ער וויל קאכן, און ער זאגט נישט זה. אלע אנדערע bases האבן אונז געקאווערט חוץ פון דעם. זאגט די גמרא מאי, פליגי בה רב אחא ורב הונא חד אמר מקבל חד אמר לא מקבל. ס'איז א שאלה אויב מ'איז מקבל עשר כוסות למאה אדער נישט. מאן דאמר מקבל דייקא מדרב זביד, דקתני, אזוי, אז רב זביד זאגט אזוי, מרתף של יין אני מוכר לך. דעמאלטס, נותן לו יין שכולו יפה, ואוקימנא דאמר ליה למקווה. מ'האט געמאכט א אוקימתא אין די ברייתא דארט, אז ווען מקבל עליו יין, ווען ווען איז איז כולו יפה? ווען ער זאגט למקווה. יא, meaning אין די צווייטע case. די case פון זה איז, די case פון זה וואס דארף זיין אינגאנצן גוט האט געהאט א רישא און די רישא האט געזאגט אז עס דארף זיין כולו יפה ביי סתם. זייער גוט, מ'דארף האלטן אביסל קאפ. איז אזוי. אונז האמיר א קאכן ברייתא אונז האמיר א טרינקן ברייתא, לאמיר עס צוטיילן אזוי. so אין די קאכן ברייתא האט געזאגט אזוי, סתם 100%, די קאכן ברייתא רעדט איך פון, יא? סתם 100%, זה 90%. די אנדערע ברייתא, די טרינקן ברייתא האט געזאגט סתם 100%, לכאורה, לכאורה, ער האט נישט אויסגערעכנט קלאר, אבער זה 100% garbage, whatever, שוואכע סחורה. זאג מיר אזוי, לאמיר זיך נעמען, איז לאמיר זיך, אונז וויל מיר וויסן וואס איז סתם, און איך האב נישט אויסגערעדט צום קאכן. איך ווייס נישט. ווייל זה קאכן, זה קאכן איז 90%, און זה נישט קאכן איז 100% שוואך. און וואס איז סתם נישט קאכן? זאגט די גמרא okay, לאמיר נעמען די ברייתא וואס רעדט פון קאכן, און דער קאכן ברייתא זאגט אזוי, זה איז 90%, סתם 100%, פיין, דארט רעדט מען פון קאכן. איז דווקא קאכן דארף זיין 100% סתם, אבער אבער טרינקן 100%, דעמאלטס קען זיין מקבל עליו עשר כוסות למאה. מיט רב זביד, דקתני מרטב של יין אינו מוכר לך נותן לו יין שכולו יפה ואוקימנא דאמר ליה למקווה צו קאכן, טעמא דאמר ליה למקווה, פארוואס דארף עס זיין הונדערט פראצענט ווען ער זאגט סתם ווייל דאמר ליה למקווה, ווייל ער זאגט קלאר ער וויל קאכן, הא לא אמר ליה למקווה האט אים נישט אויסגענוצט ער וויל קאכן איז מקבל עשר כוסות למאה. און יעצט, דאס איז איין מהלך, אבער מאן דאמר לא מקבל דייקא מברייתא פון די פון די טרינקן ברייתא, דארט שטייט אזוי מרטב של יין אינו מוכר לך נותן לו יין שכולו יפה. יין סתם כולו יפה, ואוקימנא דלא אמר ליה למקווה, און מ'האט דאך אויסגעשמועסט די ברייתא רעדט נישט פון קאכן, און זעהסט אז אפילו ווען מ'רעדט נישט פון קאכן מרטב של יין דארף זיין יין שכולו יפה. זאגט די גמרא okay, יעצט יעדער איינער גייט. יא, זאגט די גמרא okay, יעצט למאן דדייק מדרב זביד קשיא ברייתא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, לכאורה די מאן דאמר נאמבער two וואס ער זאגט אז פון די טרינקן ברייתא איז מוכרח אז אפילו ווען איך רעד נישט אויס צו קאכן דארף זיין הונדערט פראצענט ווען איך זאג יין סתם, איז שווער אויף די ערשטע ברייתא. ווי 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 זאגט ער חסורי מחסרא. מוכתר במדבר מאמירים אז וואס אז דארף זיין הונדערט פראצענט אמר ליה למקווה אז ער וויל קאכן הא לא אמר ליה למקווה מקבל איז ער מקבל און מרטב זה של יין ולא אמר ליה למקווה נותן יין למקווה איז די גאנצע זאך. basically וואס ער טוט אזוי. די פראבלעם איז אז אונז האמיר טאקע צוויי ברייתות זענען ביידע משמע פארקערט. און וואס גייט ער טון זיך צו deal ן מיט די ברייתא וואס גייט ער צו deal ן מיט יענע? זאגט ער אזוי. דער וואס האלט אז ווען איך פארקויף דיך וויין סתם און איך רעד נישט אויס צו קאכן און איך רעד נישט אויס גארנישט קען איז דארף זיין כולו טוב, וואס טוט ער מיט די ברייתא וואס איז משמע פארקערט? זאגט ער אז יענע ברייתא טאקע די רישא רעדט ווען מ'רעדט פון קאכן און חסורי מחסרא אז אבער אויב נישט מקבל. פיין. וואס קען מען זאגן ער רעדט פון ברייתא פון זה? ווייל יענע ברייתא רעדט נישט ניין ווייל מ'רעדט פון די רישא פון יענע ברייתא. וואס שטייט נישט זה. יא. פיין. זאג מיר למאן דדייק מברייתא, דו ביסט מדייק פון די צווייטע ברייתא, קשיא דרב זביד וואס גייט ער טון? דאמר ליה למקווה, דאמר ליה למקווה מ'האט דאך איינגעזעצט אז מ'רעדט דארט למקווה, הא לא אמר ליה למקווה מקבל. לכאורה איז דאך משמע זייער שטארק פון דעם אז פארוואס ווען איך זאג אז איך וויל קאכן און איך איך קויף פאר דיך יין סתם דארפסטו מיך געבן הונדערט פראצענט דאס איז ווייל אמר ליה למקווה ווייל איך וויל קאכן איז זייער שטארק משמע פון דער ברייתא אז אויב איך וויל נישט קאכן איז דעמאלטס יא מקבל עשר כוסות למאה און די צווייטע מאן דאמר ביסטו מדייק פון די אנדערע ברייתא נישט אזוי נו וואס טוסטו מיט די ערשטע ברייתא זאגט ער הוא הדין דאף על גב דאמר ליה למקווה לא מקבל בעצם אפילו מ'זאגט נישט למקווה איז אויכעט ווען יין סתם איז קיינער נישט מקבל קיין שום פראצענט שוואכע סחורה איי איי, הא דאוקימנא דאמר ליה למקווה, משום דקשיא זה על זה. סתם רעד איך נישט, סתם איז קיינמאל נישט געווען שווער, און דאוקימתא האב איך קיינמאל נישט געמאכט פאר סתם, דאוקימתא האב איך נאר געמאכט פאר זה. ס'דא צוויי ברייתות וואס זאגן זה, איינער זאגט מקבל עשר, איינער זאגט מ'איז מקבל די גאנצע. דו דארפסט זיך מיישב זיין, קען איך זאגן אז איין זה רעדט פון קאכן, איין זה רעדט פון טרינקן. אבער די דין פון סתם, די דין פון סתם איז א אלגעמיינע דין. יעדע מאל איינער גייט צו זיין חבר זאגט אים איך וויל קויפן פון דיך א מרטב של יין, סתם. און די הלכה איז, דארף זיין הונדערט פראצענט גוטע וויין, that's it. ווייל אונז האבן קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין די nitty gritty וועגן סתם. סתם איז אייביג געווען פשוט. און יעצט דו ווילסט מגביל זיין סתם אז עס דארף זיין כולו טוב נאר פאר נאר פאר קאכן. מאכט אייסער. איך האלט אז יין סתם דארף אייביג זיין די העכסטע מדריגה. פיין. האבן אונז געענדיגט דא דרייען אונזער שאלה וואס איז וואס איז בעצם נוגע אין אונזער פרק, המוכר פירות. וואס אויב איינער פארקויפט וויין, יין סתם, וויפיל איז איז יא אמר ליה למקווה, נישט אמר ליה למקווה, ווי איז מען מקבל, מקבל, ס'איז דא cases ווי מ'איז די גאנצע זאך קען זיין, יא אונז האמיר געזען, אויב איך זאג נישט צו קאכן, קען די גאנצע זאך אויב איך זאג זה זיין חצי sour, אויב איך זאג צו קאכן און איך זאג זה איז 10% קען זיין חצי sour, און אויב איך זאג סתם און איך און איך זאג נישט צו קאכן, איז אזוי, אויב איך זאג סתם צו קאכן איז דארף זיין די גאנצע גוט, וואס אויב איך זאג סתם און איך רעד נישט אויס קאכן איז א מחלוקת, אדער דארף זיין די אדער נישט, פיין. יעצט גיימער אריין בעצם מענינינו. אמר רב יהודה, יין הנמכר בחנות, וואס דאס איז די aforementioned וויין וואס איז אין אזא state פון א מעבר פון יין צו חומץ, און ער איז אינצווישן, סאו עס איז בעצם יין, אבער מען וועט באלד זען ער שמעקט שוין פון חומץ, אבער ער איז, meaning ער איז יין, ער identify ט אלס חומץ, דאס איז basically די זאך. לאמיר זען. יין הנמכר בחנות מברכין עליו בורא פרי הגפן. וועלכע ברכה מאכט מען אויף אים? און מען מאכט א ברכה בורא פרי הגפן. זאגט רב חסדא, אמר, גבי חמרא דאקרים למה לי. וויין וואס האט אנגעהויבן שוין שימלען, וואס האב איך מיט בורא פרי הגפן, דאס איז א שהכל, דאס איז נישט קיין בורא פרי הגפן. גמרא מיתיבי, על הפת שעיפשה ועל היין שהקרים ועל תבשיל שעברה צורתו אומר שהכל נהיה בדברו. ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, ברויט וואס איז וואס איז moldy, וויין וואס איז חצי vinegar, און א תבשיל א מזונות וואס איז עברה צורתו וואס איז פארפוילט, פארשימלט, מאכט מען א שהכל. מאכט נישט קיין מזונות, מאכט נישט קיין מגפה, מאכט נישט קיין מוציא, מאכט שהכל. איז אויב אזוי איז דאך א קשיא, ווייל רב יהודה זאגט, רב יהודה האט דאך יעצט געזאגט אז יין הנמכר בחנות, וואס דאס איז חצי moldy וויין, יין שהקרים, מאכט מען א בורא פרי הגפן, אין די ברייתא שטייט יין שהקרים מאכט מען א שהכל נהיה בדברו, אבער עס ווערט מודה רב יהודה בפירצה מדמזמור הכנס, ס'איז דא וויין הנמכר בחנות, וואס דאס איז שוואכע סחורה, איז דא וויין וואס איז נמכר ביי אויף די גאס ביי peddlers. ביי מענטשן אויף די corner פון די גאס, וואס דאס איז הכי שוואך שיש, meaning דאס איז די שוואכסטע זאך וואס דו קענסט justify ען רופן וויין נישט vinegar, איז ממש אויף איז אויף די אויף די border, איז דאס איז דאס איז אפילו רבי יהודה מודה אז ס'איז א שהכל, יין נמכר בחנות, וואס דאס איז עטוואס בעסערע סחורה, ווייל דאס איז דאך נמכר בחנות, מענטשן קויפן עס מ'גייט מאכן א party גייט מען קויפן יין נמכר בחנות, איז אפילו ס'שמעקט איי איי איי, אבער וואס איז יין נמכר בחנות, איז דאס מ'פארקויפט עס אלס וויין אין די store, יא ס'איז אין די wine section, נישט אין די cooking section. איז דאס איז בורא פרי הגפן, אבער יין הנמכר ביי די קארנעסע, מיט די פירצה מיט די מזמור הקארנעסע, וואס מען פארקויפט אין די gas stations, אה, דאס איז שוין עפעס אנדערש, דאס איז שוין garbage אינגאנצן, דאס איז א שהכל. גאוקו. וואס איז דאס? גאוקו, יא? וואס איז גאוקו? מען פארקויפט לעמבערגער אין די gas stations. כ'ווייס וואס. נישט גאוקו? אהה. Exactly. פיין. אמר ליה אביי לרב יוסף. הרב יהודה הרב חסדא מאן כמאן סבירא ליה. ס'איז דא דא מחלוקת אויף יין ינקה וחנות. יין ינקה וחנות איז וויין וואס זעהט אויס, meaning ס'זעהט אויס ווי וויין פארשטייט זיך, ס'שמעקט ווי vinegar, ס' taste ווי וויין. איז אין א מעבר. וואס האלט דער רבי? meaning אזוי, מ'האט א דעה פון רב חסדא אז ס'איז א שהכל. מ'האט א דעה פון רב יהודה אז ס'איז א גפן. וואס האלט דער רבי? אמר ליה, דאס איז א תירוץ רב יוסף ענטפערט אייביג, אנא מתניתא ידענא, איך קען א משנה, א ברייתא. דתניא, שטייט אין די ברייתא אזוי. הבודק את החבית להיות מפריש עליה תרומה. So, ס'דא, איך האב א barrel, די barrel האט 100 ליטער פון וויין. יעצט, איך קען נעמען 1000 ליטער תרומה, ניין, תרומה קען איך נעמען, תרומה קען איך נעמען 50, 50, 50 טויזנט ליטער קען איך נעמען אויף די, אויף די barrel. 2%, 2% פון 5000. צוויי, נאכאמאל, דאס איז 100 ליטער האבן מיר געשמועסט אדער טויזנט? ווי גרויס? הונדערט. 100. איז וויפיל איז 2%? פון וויפיל איז 100 2%? No, פופציג טויזנט. 5000. 5000. איז איך קען נעמען 5000 ליטער אויף דעם barrel וויין, יא? So, איך איך האלט חשבון, איך האב א צעטל אין מיין הויז, איך מאך אליין יעדע מאל, איך נעם פון יעדע ליטער, נעם איך שרייב איך אראפ. און איך בין מפריש והולך פאר days, פאר יארן, פאר דאס. אבער למעשה, מען דארף דאך check ן יעדע תקופה צו זען צו ס'איז נאך וויין. ווייל ווען דאס ווערט חומץ, קענסט נישט מפריש זיין תרומות פון חומץ על יין, עס איז צוויי מינים. איז ממילא איז איז ער כסדר מפריש. איז הבודק את החבית להיות מפריש עליה תרומה, והולך, איז ואחר כך נמצא חומץ. יעצט איז חומץ. Okay? יעצט האב איך א פראבלעם. וואס איז מיין פראבלעם? איך בין מפריש יעדן טאג. איך גיי מפריש זיין, לאמיר זאגן איך check איינמאל א חודש. יעצט זע איך ס'איז חומץ. לעצטע חודש האב איך געזען אז ס'איז געווען וויין. וואס איז מיט אלעס אינצווישן? איז אזוי, כל שלושה ימים ודאי. 3 טעג איז ודאי. מכאן ואילך ספק. So 3 טעג איז ודאי. ודאי גארנישט. 3 טעג איז ודאי. מכאן ואילך ספק. ודאי וואס? וואס איז יעצט? Exactly. מאי קאמר. וואס מיינט ער? איז א מחלוקת. אמר רבי יוחנן אזוי. נאך קאמר. כל שלושה ימים ראשונים ודאי יין. די ערשטע 3 טעג וואס דו האסט גע check ט, יענע 3 טעג נאכדעם, meaning לאמיר זאגן דו האסט גע check ט א וואך צוריק. איז דו האסט גע check ט א וואך צוריק, היינט איז זונטאג, דו האסט גע check ט זונטאג. איז זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, יין. אלץ וואס דו האסט מפריש געווען דעמאלטס איז גוט, מכאן ואילך ספק. פארוואס? איז מסביר מאי טעמא. חמרא מעילאה עקר. די וועג, די science, ווי אזוי וויין ווערט שימלדיג, ווערט חומץ, ס'הייבט זיך אן פון די top. איז דו האסט עס בודק געווען, האסטו געקוקט אויף די top. איז אויב זונטאג די top איז געווען גוט, איז די bottom זיכער געווען גוט, ווייל יין הייבט אן קאלער ווערן פון די top. יעצט, והאי טעימיה ולא עקר, דו האסט דאך זונטאג געזען אז ס'איז גוט. איז אזוי, אם תמצא לומר בתר דטעימיה עקר, לאמיר זאגן די second וואס דו האסט געענדיגט taste ן, איז עס אנגעהויבן גאנגען sour, איז דעמאלטס הוי ריחא חלא וטעמא חמרא. וכל ריחא חלא וטעמא חמרא חמרא. Worst case scenario ארבעט עס אזוי, וויין וואס taste ווי וויין פאר 3 טעג פאר ס'ווערט vinegar הייבט עס אן צו שמעקן ווי vinegar. ער איז וויין. אבער ער identify ט אלס vinegar פאר 3 טעג פארדעם. די שמעק איז איז שמעקט. שמעקט vinegar און ס' taste וויין. ס'שמעקט vinegar taste וויין. יעצט די 3 טעג אבער איז ער וויין. איז זאגט רבי יוחנן, לאמיר רעדן די מעשה. דו האסט דאך געזען אז ס'איז נישט געווען vinegar, דו האסט נישט געשמעקט ווי vinegar אויך נישט דעמאלטס, right? ווייל דעמאלטס וואלסטו גע check ט after. So דו ביסט דארט געווען, ס'האט אויסגעזען גוט. ס'הייבט אן גיין שלעכט פון די top. So כ'האב נישט קיין סיבה צו זאגן אז ווען דו ביסט דארט געווען די פרייז האט זיך שוין אנגעהויבן די bottom. ניין. So לאמיר זאגן די second דו ביסט אוועק געגאנגען האט עס אנגעהויבן גיין bad. האסטו 3 טעג וואס גייט נאך שמעקן bad, וואס איז גוט. איז אויב אזוי די ערשטע 3 טעג קאסט שוין נישט אזוי. זאגט ער, אם תמצא לומר בתר דטעימה עקר, הוי ריחו חלא וטעמו חמרא וכל ריחו חלא וטעמו חמרא חמרא. און ממילא איז כל שלושה ימים ראשונים זייער גוט. רבי יהושע בן לוי זאגט פארקערט. כל ג' ימים אחרונים ודאי חומץ. ער זאגט יא פארקערט. ער רעכנט אויף צוריקצוועגס. רבי יהושע בן לוי זאגט אזוי, איך גיי צוריק. שלושה ימים אחרונים איז זיכער חומץ. Okay? שלושה ימים אחרונים איז זיכער חומץ. מכאן ולהלן איז ספק. זעסטו יעצט אז ס'איז פארקערט? וואס הייסט אחרונים? פון יעצט. אונז האבן געהאט זונטאג מאנטאג דינסטאג. איז וודאי גוט. פון דארט און ווייטער? ניין ניין. איין מינוט. די ערשטע מאל דערמאנט. יא. זונטאג מאנטאג דינסטאג פרשת פרשת שמות. פרשת שמות איז וודאי גוט. מכאן ואילך ביז היינט איז ספק. זייער גוט. קומט רבי יהושע בן לוי זאגט ניין. שבת, פרייטאג, דאנערשטאג, וודאי שלעכט. מכאן ואילך including זונטאג מאנטאג דינסטאג איז ספק. איז זאגט ער אזוי, יהושע בן לוי אומר כל ג' ימים ראשונים ודאי חומץ, מכאן ולהלן ספק מאי טעמא, זאגט ער אזוי, חמרא מתתאה עקר, פונקט פארקערט, וויין הייבט אן גיין שלעכט פון די bottom. יא. חמרא מתתאה עקר. די וויין הייבט אן גיין bad פון די bottom. ואימר עקר ולאו אדעתיה. עס קען זיין בשעת דו האסט גע taste ט פון אויבן האסט שוין קיין אהנונג געהאט פון אונטן. און לאמיר זאגן ואם תמצא לומר אפילו איך וועל מסכים זיין מיט דיר אז מעילאה עקר אז אז די וויין אז ס'הייבט אן גיין שלעכט אין די top והא טעימיה ולא עקר און ער האט עס גע taste ט נישט גוט דילמא בתר דטעימיה עקר הוי ריחו חלא וטעמו חמרא וריחו חלא וטעמו חמרא חלא. זאגט ער, לאמיר זאגן די מינוט וואס דו האסט עס גע taste ט, איך גיי מיט מיט דיך, וויין גייט שלעכט פון די top, no problem. און לאמיר זאגן א second נאך מ'האט עס גע taste ט האט שלעכט געגאנגען און פאר 3 טעג איז יעצט געשמעקט ווי vinegar, אויב ס'שמעקט ווי vinegar איז vinegar, איך וויל נישט הערן קיין מעשות. אויב ער identify ט אזוי, קען מען אזוי שרייבן אויף די בעסטע. אז איינער גייט נאכן שמעק איינער גייט נאך די טעם? יא, exactly. רבי יוחנן גייט בתר די טעם, רבי יהושע בן לוי גייט בתר די שמעק. און ממילא ער האט אויסגעפונען די געוואלדיגע מחלוקת. די רמ"א מתני משמיה דרבי יהושע בן לוי, ראשונים, ראשונים ודאי יין, אחרונים ודאי חומץ, אמצעיים ספק. אה, so דאס איז שוין א שאלה. דא איז שוין. So דו וואס. איין טאג אינדערמיטן. ניין, איין מינוט. ס'קען זיין א וואך. אבער ס'דא ווי אונז האבן ערשט לאמיר אוועקשטעלן ווי אונז האבן געלערנט. נישט אין די פאלס, נישט מיינט אמצעים. ניין ניין ניין. ערשט לאמיר אוועקשטעלן ווי די גמרא האט געלערנט. די גמרא האט געלערנט אזוי. מחלוקת איז, רבי יוחנן האלט, די. אויבן אדער אונטן? ווי ס'ווערט שלעכט. יא אבער אפילו, ס'איז נישט נאר תלוי אין דעם. די שאלה איז, לאמיר רעדן לדינא, לדינא. לדינא איז אזוי. זונטאג מאנטאג דינסטאג לויט רבי יוחנן איז גוט, ביי שמות איז גוט, מכאן ואילך ספק, רבי יהושע בן לוי זאגט שבת, פרייטאג, דאנערשטאג איז שלעכט, מכאן ואילך ספק, און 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 עד כאן. און וואס איז געווען די מחלוקת? משכם איז זייער גוט מעורר געווען. מחלוקת איז וויין וואס שמעקט ווי חומץ און taste ווי וויין איז מ'גייט בתר די טעם אדער מ'גייט בתר די שמעק. די גמרא קומט יעצט מיט א אנדערע מהלך. די רמ"א, קענסט דאס אידן פון רוים? איך ווייס נישט ווער דאס איז. די רמ"א, אה ניין דרמא, I'm sorry, I'm sorry, דרמא, די אידן פון דרום, יא די דרמא, די אידן פון דרום, איז די דרום, די דרמא, זיי זאגן, זיי זאגן אנדערש, זיי זאגן אזוי, רבי יהושע בן לוי איז מסכים צו רבי יוחנן אז די ערשטע 3 טעג איז גוט, נאר ער איז מוסיף אז די לעצטע 3 טעג איז נישט קיין ספק, איז וודאי שלעכט. און אמצעים ספק, זאג מיר הא גופא קשיא. אמרת ראשונים ודאי יין, דאס איז ממש ווי מיט אונז האבן יעצט געשמועסט. לאמיר גיין מיט דיין שיטה, וואס האלטסטו? דו האלטסט אז ווען ער taste ווי איינס און שמעקט ווי א צווייטן, איז אויב אזוי וואלט געדארפט זיין, איז אויב אזוי, הא גופא קשיא. אמרת ראשונים ודאי יין, אלמא ריחא וחלא וטעמא חמרא חמרא. והדר אמרת אחרונים ודאי חומץ אלמא ריחא וחלא וטעמא חמרא חלא. די סיבה פארוואס די סיפא איז נישט גוט איז נישט וועגן די שמעק, וועגן דעמאלטס איז שוין זיכער עסיג. וואס? די סיבה פארוואס ער האלט די צווייטע טעג איז שלעכט איז נישט וועגן די שמעק anymore. איז וועגן ס'איז שוין טאקע חומץ. וואס האט עס מיט דריי טעג? די ערשטע די ערשטע די רישא ווי ער זאגט טאקע ריחא חלה וטעמא חמרא חמרא איז ביסטו גערעכט. פאר דעם האלט ער איז עס גוט. יעצט די סיבה פארוואס ער האלט די צווייטע טעג איז עס שלעכט איז נישט וועגן חם וועגן די וועגן די שמעק און ער האלט אז דער שוין טאקע עסן. און וואס איז אויב ס'איז ווייניגער און וואס אויב ס'נישט דא אזויפיל צייט אינצווישן? Like what? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. פשוט מיין קאפ איין מינוט. וואס זאגסטו? איך קען זיין זאגסט די גמרא'ס תירוץ, איין מינוט. ניין ניין נישט דאס זאגט די גמרא. איין מינוט, וואס ווילסטו זאגן? וואס איז די דריי טעג? וואס איז די magical number פון דריי טעג? ניין! די גמרא האט יעצט מסביר געווען, ניין! די גמרא האט מסביר געווען אז די magical number פון דריי טעג איז ווייל ס'איז דא א period פון דריי טעג וואס ס'איז דא א מעבר. Meaning ס'נעמט דריי טעג. די מעבר איז א דריי טעג מעבר. דו דארפסט identify ען וואס איז ער אין די תקופת מעבר. איז ער יין אדער איז ער חומץ? לאמיר זאגן ער זאגט ס'איז וויין. אויב איז ער וויין איז דעמאלטס נישטא קיין סיבה אז ג' ימים אחרונים זאל זיין וודאי. איז וועגן דעמאלטס זאגסטו אזוי. איך ווייס זיכער די דריי טעג איז עס געווען יין, מכאן ואילך איך בין נישט דארט געווען, ווי לאנג איך ווייס שוין הונדערט פראצענט חומץ ווייס איך נישט, קען זיין ס'איז חומץ קען זיין אז נישט. אבער דו זאגסט אויב דו טעסט אז ס'איז יעצט חומץ, ווי אזוי קענסטו זאגן אז אויב דו טעסט ס'איז יעצט חומץ ווייס איך בידיעה ברורה אז שוין דריי טעג חומץ, ווי אזוי ווייסטו דאס? אפשר נישט, אפשר איז די מינוט געווארן חומץ, אויב דו האלטסט אז אין תקופת מעבר איז עס חומץ ווייס איך, ווייל אויב ס'איז יעצט חומץ איז דא א תקופת מעבר און דו identify סט תקופת. איז אויב אזוי קען דו קענסט נישט טאנצן אויף ביידע חתונות מצד די דריי טעג, דאס bother פאר די גמרא, פארשטייסט פארוואס? ס'איז דא א תקופת מעבר פון דריי טעג, okay? איז די דריי טעג האבן אונז א שאלה, וואס איז ער אין יענע תקופה? איז ער וויין אדער איז ער חומץ? אויב איז ער וויין גייסטו זאגן די ערשטע דריי טעג איז וודאי יין, אויב איז ער חומץ גייסטו זאגן די לעצטע דריי טעג איז וודאי חומץ. דו קענסט נישט זאגן ביידע. דו קענסט נישט זאגן אז אויב האסטו יעצט אויפגעהויבן און געטרינקן א גלעזל און האסט געזען ס'איז חומץ, ווייסטו בידיעה ברורה אז דריי טעג למפרע איז עס חומץ. וויאזוי ווייסטו? ווער האט דיך געזאגט? פארוואס זאלסטו זאגן אזוי? דו קענסט אז ס'איז געווארן חומץ די second. די איינציגסטע וועג דו קענסט דאס זאגן איז אויב דו identify סט די תקופת מעבר אלס חומץ. Right? וועגן דעם זאגסטו okay, יעצט איז עס חומץ, ס'איז דאך דא א תקופת מעבר, אין די תקופת מעבר איז עס חומץ, איז אויב אזוי ווייס איך אז עס איז גאר זומער. זאגט די גמרא, די ברייתא מאכט נישט קיין, די מימרא, די דרמא בשם רבי יהושע בן לוי מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא, ניין. אונז האבן דא געטראפן וויין וואס איז נישט חומץ, דאס איז א סבא רבא חומץ. דאס איז די חומץ פון אלע חומץ. ער איז אזעלכע שטארקע חומץ, אז אויב אזוי מוז איך זאגן, דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא כגון דאשתכח חלה ספיקתא. נישט פיקתא, סיפקתא. וואס? שוואכע חומץ מוז נישט זיין דריי טעג. קען אז יעצט געשען. וואס איז תירוץ? די תירוץ איז אז לעולם לעולם רבי יהושע בן לוי לויט די ברייתא דינגט זיך נישט מיט רבי יוחנן בכלל. ווייל דא איז א ספק. ניין, קומט אויס האלט ווי רבי יוחנן. יא, מיני אזוי. בעצם רבי יהושע בן לוי דינגט זיך נישט מיט רבי יוחנן. ער איז אויך מסכים אז שלושה ימים ראשונים איז גוט. יעצט, אויב ס'איז דא וויין, רבי יהושע בן לוי רעדט אויס עפעס וואס מסתם רבי יוחנן דינגט זיך וויל אויכעט נישט. אז אויב איז דא וויין וואס איז סיפקתא סיפתקא, וואס דאס הייסט ער איז חומץ וואס איז משוגע שטארק, אין אזא case וועל איך זאגן אז אז צו ווערן אזוי שטארק נעמט אויכעט דריי טעג. אבער אויב ס'איז נישט ביי שטארקע חומץ פארוואס זאג איך אז די וויין איז נאר דריי טעג? דארף די וויין זיין לענגער ווי דריי טעג? דריי טעג וודאי. דארף זיין לענגער אויך? ניין, וודאי, וודאי, ספק ווייס איך נישט, ווייל איך ווייס נישט ווען ס'וועט אנגיין ווערן זויער. איך ווייס איין זאך, פון ווען ס'האט אנגעהויבן ווערן זויער האב איך דריי טעג אז ס'נאך האט נאך א דין יין. פון דעמאלטס און ווייטער ווייס איך נישט. זאגט די גמרא, כגון דאשתכח חלא סיפתקא, דאי לאו דקא תלתין יומי לאו משתכח חלא סיפתקא. פיין. זענען מיר אזוי דורך א גאנצע שאלה. זאגט די גמרא, סוף כל סוף וויאזוי האבן מיר אנגעהויבן די שאלה? אז אביי האט געפרעגט פארן רעבן, די גרויסע רבי יוסף, למדני רבינו, וואס האלטסטו? וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? זאגט די גמרא, נו, וואס האט ער אים געענטפערט? ער האט אים געברענגט א ברייתא, די ברייתא האט מען דריי מהלכים וויאזוי מען קען לערנען די ברייתא, און וואס לערנט דער רבי דא? זאגט די גמרא, כמאן פשט ליה? זאגט די גמרא, א מחלוקת, פליגי בה רב מרי ורב זביד חד אמר כרבי יוחנן וחד אמר כרבי יהושע בן לוי, משכן נש אסתמס. איז איז אדער האלט ער אז ווי רבי יוחנן ממילא שלושה ימים ראשונים, ניין I'm sorry, נישט שלושה ימים ראשונים, אויב איך האלט. יין הנמצא בחנות, האסט שוין אויסגעלאזט? לאמיך אויסרעדן די נקודה. יין הנמכר בחנות, דהיינו כוסות, ער איז יין וואס איז אין די תקופת מעבר. איז א מחלוקת לכאורה לויט אונזער מהלך אין די גמרא פאר די רמ א, אן די רמ א, איז א מחלוקת רבי יהושע בן לוי און רבי יוחנן, יין בתקופת מעבר איז ער א הגפן, איז ער חומץ אדער יין, און ממילא אויב האלט איך ווי אויב האט ער מכריע געווען ווי רבי יוחנן גייט ער האלטן אז ס'איז יין, אויב האט ער מכריע געווען ווי רבי יהושע בן לוי גייט ער האלטן ס'איז חומץ, און וואס איז די הלכה ווי וואס און נאכדעם איז דא בכלל די רמ א, און די לויט די רמ א קומט לכאורה אויס אז בכלל נישט קיין מחלוקת ס'איז כולי עלמא ווי רבי יוחנן, און אויב אזוי וואס איז די הלכה? האט מען א מחלוקת און נאכדעם האט מען א איך ווייס נישט. בקיצור, קדם וויין איז זיכער שהכל. יא.